l'avais. Je l'avais vu venir, rose d'un peu de fièvre, m'offrant le baiser que mendiait ma lèvre. Elle n'aura de mot d'amour que dans les yeux. Ses aveux les plus doux seront silencieux. Je lui dirai combien sont longs les jours d'attente, et combien sa démarche onduleuse et flottante, lentement me l'amène et tôt me la reprend. Son cœur tendre, son cœur virginal et si franc, comprendra mieux que moi ce que je veux lui dire. Il lui fera monter à la lèvre un sourire, si plein de candeur blanche et de rêves sacrés, que de la voir si pure à moi, je pleurerai. Je ne le dirai pas, donnez-moi vos mains blanches. Comme les yeux, les mains ne sont pas toujours franches. Je ne m'en dirai pas non plus, grave ou joyeux, la chaste volupté de lui baiser les yeux. Peut-être qu'en leur rêve une autre image existe, dont la chaude douceur dans le sommeil persiste. Je n'effleurerai pas ses fines lèvres, non. Peut-être que souvent ils chantent un autre nom. Mais, cherchant une place où plus de candeur brille, où s'épanouit tout en blanc la jeune fille, je lui sourirai comme à quelque enfant charmant, et je la baiserai au front, tout simplement. Le sort en est jeté, le sort est irrévocable. Je romprai ce silence étrange qui m'accable. Enfin, je lui dirai, je vous adore, oui, je vous adore. Au fond de mon cœur ébloui, resplendit, comme au mur d'un temple, votre image. Vous êtes la déesse à qui je rends hommage. La nuit, en chaque rêve, à chaque instant, le jour, comme un encens vers vous monte mon pur amour. Je vous adore, chère, et puis je vous adore. Ton regard est un ciel, ton sourire une aurore. Elle est venue hier et timide, interdit, comme ivre de son charme, hélas. Je n'ai rien dit.